Hello friends song, hwnkhe chwng tabuk hwnkhe Teliamura o thangwi tongo, nana songni para o. Mane khe oroni simi bus gari bai Teliamura o thangsinai ta, hwnkhe Teliamura ni simi ayang gari dara no sahorwi thangsinai ta, hwnkhe chwng tini hwnkhe chini tomtom twlangliya, mwnaini tomtom Madhab jora twnwi ready hinwi bono sawi nai. Madhab jora tunani phaikha ta, nadi chini bag boxa bangmani ang taisongni banta chichri rok bo tubukha bwla, hwnkhe ba yak bo pailaiya, reserve thangna hwnwi tongmani no reserve thangmaliya babuni gari twlangwi. Hwnkhe Teliamura sokpaikha, sokpainai chwng gari naisingwi tonglaio darani. Dara phaina kok, tak phano phaiya kule suka. Hwnkhe dara no naisingwi tonglaikha ta, phaigra si tong hwnwi nai. Naidi, hwnkhe Teliamura bazar o ya, yang station o ta. Yang Bongaiyang thangmani station o. Hwnkhe iko Teliamura bazar hwnkhe ayang tei khaksa phaising ba, ang se Teliamura bazar o waisa phano nukya kho, naina muchungmani. Ang tini ayang nokni phaio, tini no ta do Chelikhola ni tini no phaio, hwnkhe tini no Khumulwngo bo phainai bathogwi nai tini no yang bo phaio kha Khowai o, tabuk hwnkhe Teliamura o. Hwnkhe yang waisa yang waisa haino mang sukha tini, ayang ni phaima se 1ta tamkha oro sokphaimani, 2:30 hai wngkha, hwnkhe tabuk tamwi tongo 6ta. Phung kaham jotono no, hwnkhe yang nana no naisikdi tamo khlai tong. Tok phiyogwi tongo, tok phiyogwi nai mairum rwi tongo ta nana hwnkhe. Iko naidi bini tok bangma se puro puro, bwsa gwnang bo tongo, bwsa kwrwi bo tongo. Hwnkhe nana hwnkhe to tok mairum rwi tongo, hwnkhe ang khe bono video khlai tongkha ta. Naisigwi nai video khlai khe bono phunukhe, bono khogwi nai video khlai tongo ta. Iko nai bini tok tabuk hwnkhe ada rwi rwjak, tei biyang thangbaikha abo kom se. Iko ayang di hinwi tongo. Sabo, mama te. Ri rok tubujak ya, horsa khe thana hinwi phaimani. Ri twi hijik ya toni, ri se chumui nai, naiki rok chumui ma tong su nai de. Iko. Ang je phunuk mansak phunugo norokno yang nana songni yang ni rok. Bisi to phunuk manglak ang bo video khainani. Da bajui song rok bai tok haikhe video khlaina rok pogwi thango ta. Hani kok rok sai tongjak haikhe video khlaina sujuno pogwi thango, video sujuno khlaijak ya. Hwnkhe yang yang borok bai kok sai tongo phaiya balokmani bagwi. Hwnkhe video rok khaiwi nai norokno phunukma khe to phunuknai, phunukmaya hwnkhe to phunuklak. Montu, Montu. Anle, anle, bini gana ta tarang de. Tini hwnkhe to Sunday, Sunday ni bagwi toi honi boro rwi tongo. Hwnkhe yang mwtai rwsina rwnani hinwi rwi tongo ta. Phung kaham jotono no, hwnkhe tabuk hwnkhe ang cha nwngna nai tongo. Khorang twi juda ma nwngmani, khorang tamjani hai wngwi tongkha, ani cha nwngwi tongo ta. Singkiri. Mama. Ta. Mati. Tandi. Harok bwsarok hai tongkha mole. Harok bwsarok. Harok bwsarok. Video tisi tongo ang na. Video khai tong no kanina. Chadi. Bini bologo tisa nang ta. Ate rok khan tisa ta ha tharok tharok. Kusa nai de atam yak suya sa de sa bono. Suya pu. Tam bo ma sini sai tongo. Rang tu kan lang. Khan kini nana bai. Su suya pung kata khancha. Sari ako suya sari. Suya da sana ne. Suya sana. Moila rok tangjak mani yak moila tang kha borok ra amo. Dai asai di ba? Chawa bok di tang ma ko. Ani yong sini dai. Ama sana kok dia. Chana ni se dan sung da. Ani yong se saya da. Ada nai. Buti biang nai. Ha. Nana. Hande bwtwi thoka. Bwtwi riya diba? Riya. Ya. Ang na buya hinya da. Tini hwnkhe chwng nogo thangsinai, daisong oroni nogo, Khumulwngo thangsinai ta tini hwnkhe tongna muchung phano tongwi manliya, tongna to muchungo, haiphano chwraini school rok tongo, school gap wngsukha aboni bagwi tongmanliya. Obo khe ani yong, ani amani bun bai ta, hwnkhe omo khe ani bachwi. Omo khe ani toi, amani bini kwkwi hinkhe mama songno phunugwi manliya borok jani jani samungo thangbaikha ta abagwi. Tabuk hinkhe Bormora sokbaikha chwng, Bormora sokbainai mwkhwi chai tonglai, thaiplok mwkhwi nogo swnamwi tongma naidi eko. Bokhorok mihimsuka mihimsuka aswk khe tom tom bai phaima suru se bokhorok mihimu. Hinwi nai thaiplok mwkhwi chai tonglaio. Tilok, tilok, tilok. Kablak se bwlasa. Thangka. Abba.